Makan banyak-banyak, buliah gapuak, banyak dagiang ang. Jan kuruih lo bantuak ambo. Ha, makan ko ah. Ha, ndak buliah cakak-cakak. Sudah makan lalok yo. Ambo lalok lo lai. Jawi kurban, Pak. Hah? Jawi kurban. Jawi ko mah, jawi. Iyo, jawi kurban. Ko patuik dagiang bara ko, Pak? Hah? Patuik dagiang bara ko? Jawi ko badagiang sudah mah, Pak. Iyo, jawi ko badagiang. Mukasuik Apak? Oh, dagiang bara patuik itu ah. Oh, patuiknyo. Yo, di lua tulang lah. Yo, kalau Apak patuik mah. Kalau tulang, Pak, ndak masuak dagiang doh, dagiang, dagiang, tulang, tulang. Ah, kan Apak patuik sorang. Kini Apak mancari jawi. Iyo, mancari jawi. Ah, ko jawi namo. Jawi korban. Ah, ko jawi namo. Kalau ayam, Pak, ndak bantuak iko doh. Kalau ayam pakai cetok. Kalau ko jawi. Dagiang di lua tulang bara patuik itu. Oh, batua. Hanyo tagantuang gadang mah, Pak. Iko. Tagantuang. Kuruih-kuruih model Apak tu sado, ndak ado nan gadang. Apak mancari jawi nan agak gadang. Ni cari jawi nan gadang. Korban agak gadang. Yo, korban nan gadang. Batua. Ko kuruih-kuruih yang model jawi Apak, model Apak, Apak punyo jawi. Awak punyo jawi mah. Yo, kuruih-kuruih sado. Nan gadang lah. Apak bara ikua bali? Sikua. Tapi nan gadang. Nan agak gapuak. Nan gadang. Nyo lah awak sabuik-sabuik ka jamaah-jamaah awak, baso awak korban jawi gadang. Oh, harus nan gadang tu. Yo. Kalau nan gadang, kalau nan iko-iko modelnyo, Pak. Kalau nan gadang lai di balakang. Di balakang. Yo, tapi hargonyo agak maha, Pak. Ndak, hargo tu kaji manurun tu ndak masalah tu doh. Pokoknyo gadang. Oh, gadang, bia maha. Bia maha. Jadi kalau nio gadang, Pak, caliak balakang. Ah, ndak baa doh. Kalau iko kan ndak paham, Pak, Mako sado ko Apak punyo ko? Kalau iko ambo jua kasado, Pak. Iyo, bajua tu Apak punyo. Kalau ni balakang ambo jua yo, tapi siku-siku ko. Iyo. Nah, nan agak gadang tu. Apak punyo, yo? Awak punyo. Lah, awak caliak ka balakang. Jadi, ndak ado. Lah, balakang. Apak piliah lah. Oi, gadang-gadang, Bapak. Iko gadang-gadang siko. Iko gapuak-gapuaknyo. Baa kok gadang-gadang siko, ndak ado makanan doh, Bapak? Ah, iko kan, Pak, ndak rumpuik makanannyo doh. Kalau di lua tadi rumpuik. Kalau jawi biaso ko rumpuik ko beda. Pagi lontong, siang nasi ramas. Makan jawi ko? Yo, tu mangko nyo gapuak. Kok gadang ko, Bapak? Ko, iko ampera makannyo ko mah. Ah, bara patuik, eh? Ah, iko ko lah, kalau iko 25 salah, Pak, iyo. Patuik dagiang? Patuik dagiang. Patuik dagiang bara di lua tulang lah. Iyo, kalau tulang, Pak, memang ndak masuak kategori dagiang doh, tulang, tulang lo, dagiang, dagiang lo. Jadi kalau Apak nio ingin tahu, Apak timbang sorang. Apak bao buek lasiah. Apo, Bok? Oh, jawi ko timbang sinan. Bao jawi ko ka Lubuak Lasiah. Lasiah, timbang. Bao ka Lubuak Lasiah. Iyo, sinan tu timbang mah, situ mah. Apak lai sabana jua jawi ko? Iyo, tapi Apak ndak picayo dagiang. Iyo, picayo lah. Kalau iko, manga ka Lubuak Lasiah dia, kalau ko nak meleset 110. 110, yo. 25. Ndak picayo, Pak. Ndak mati, mati bara? Mati 25. Iyo, masuak ndak kurang, di hargo 25, 25 tu ndak mungkin. Ndak, api apa, hargo mati tadi? Hargo mati. Ayo mati dek Apak, ambo tu bisa ambo ago. Kalau kini ko kan iduik. Kalau sabana jawi untuak korban ko, Pak, ndak bisa diago-ago ko tu. Ndak bisa doh, cuman ambo tu manuruik pasarannyo makan ambo agiah, rugi lo ambo tu ndak. Ambo ambiak se kaputusan ah. Jadi, napa doh? Duo-duo lah. Duo-duo, Apak tambah lah ciek lai. Hah? 23 lah. 23. Di urang 25 mah. Yo, ambo. Ah, bungkuih lah. Oh, nyo ndak bungkuih doh, Pak. Bantan ka tampek Apak jawi ko. Jawi ko ndak bisa dibungkuih doh. Ah, iyo. Kecek. Kalau Apak bali goreang, baru dibungkuih. Anu, iyo, raso. Ah, kalau goreang baru dibungkuih. Di yang iko ambo paham, Pak. Yang ma? Iko yang iko. Ah, iyo. Jadi, awak badaso untuak magi awak korban ka masyarakat. Ah, iko lah, Pak. Jadi, Apak mambali kalau iko kan mati 23. Iyo. Kini ko Apak mambali kan iduik. Iyo. Apak mambali 25. Bagus tu. Nyo lo mati lah mah. Indak mau kasih, oh, hargo mati, yo, gitu. Hargo mati, yo. Mau jawi ko mati lah. Hargo mati jawi ko 23, Pak, minta. Iyo, iyo. Ambo manjua kan iduik. Iyo. Kalau iduik ko 25 ndak kurang. Kalau ndak picayo, Pak, carilah nyo iduik sado mah, ndak ado nan mati ko. Tantu yo jawi iduik dek bali. Tapi Apak pakai mati tadi, mati. Makasih arago, bara mati. Hargo pas. Hargo pas. Ah, iko jawi iduik, Pak, Apak matian tu. Hargo pas, hargo pas. Ah, itu kan jaleh. Kalau hargo pas, bialah kalau ya, Pak. 23 tadi, ya. Ah, 23 lah jadi. Oke, Pak, ambo okean iko, tapi yang iko, Pak, ya. Jadi, jadi. Ah, ambo tahu tibo. Apak foto lah lo. Ah, iyo ndak. Ambo tahu tibo se jawi ko di rumah. Berarti ambo maanta. Ah, tantu iyo, sia maanta. Eh, oto ambo sadang rusak lo, Pak. Hah? Oto ambo rusak lo, ndak lo bisa maanta lo. Apak japuik se bah. Oi, baa caro tu ndak bisa dong. Ah, ndak batua, ambo kurang se 500. 22 satangah se bayia. Ambiak ongkos 500 dek Apak. Ah, oke, ndak baa tu doh. Tu ndak jadi masalah, tu cocok. Nan gagah Apak ambiak nan manih, nan manih doh tu ah. Ndak, nyo ndak paralu gagah, nyo paralu jawi eh. Kan mantap. Pak. Rancak ya. Ah, iko yang iko, Pak, ya. Ya. Ah, nomor rekening Apak ado? Pak bayia transfer. Ndak tunai, ndak ado tunai. Ndak, kini mah ndak takuik ambo piti, Pak. Ndak, kalau tunai ya bisa. Ndak, ambo tunai. Sajam ambo dari siko, ambo transfer sakali. Oh, ndak bisa, Pak. Ambo harus menunggu. Kalau transfer, ado bukti transfer. Ambo ado banking, Pak. Sajam ambo kasih tu ambo tota di lua tu. Ya. Kiko ambo transfer. Di siko ko bisa ambo transfer. Jadi, jadi. Pak transfer siko. Ya, nomor rekening Pak bara? 11 00 6969 08. 6969 08. 08. 696908. Ya, Pak. Ah, ambo takan, Pak, ah. Ya, ya. Ah, ko 20. Oh, 23, 23, ya. Ya, kurang 500, tapi ongkos, Pak. 22.500. Ah. Nah. Adang. Samarta. Adang Samarta, ya. Samarta. Ndak Samarta? Ndak, Samarta. Samarta. Oke, Pak. Lah, lah, lah. Deal. Deal lah. Ambo tunggu jawi di rumah. Jadi. Bilo jawi tibo? Yo, bisuak hari ka rayo lah. Oh, jawi. Minggu paliang. Urang rayo Sanayan, Minggu lah. Ah, jan lupo jawi, ya. Ya. Oh, jan lupo, Mak Dang. Ah, jan lupo, Mak Dang, ah. Jawi ko, ah. Ya. Awak ngecek mah. Ya. Ya. Oke, makasih, Mak Dang. Ya, ya. Ya. Urang kayo sombong lo. Mamilih jawi nan gadang lo. Ah, bakurang lo lai. Eh, Dek, baa ndak tibo-tibo jawi? Ndak tahu, Pak. Patang lah urang punyo jawi tu ma nyo? Eh, dia tanyo dalam, Pak. Ado patang urang jua jawi, jua jawi siko tanah, 2 hari ndak tibo doh. Awak di baru karajo lo, Pak, ndak tahu, Pak. Dia tanyo. Punyo jawi sia? Di dalam, Pak. Awak di baru. Oh, di dalam? Iya, dia tanyo, Pak. Oh, Pak, ma urang yang punyo jawi tu, Pak? Yang punyo jawi baa, Pak? Yang punyo jawi siko, bali jawi siko patang. Yang punyo jawi tu awak, Pak. Hah? Awak yang punyo jawi. Duduaklah, Pak, lu. Ado patang nyo bagi rumpuik manjua jawi, lah deal hargo dinyo, Pak, 22 juta satangah. Lah 2 hari jawi ko ndak tibo-tibo, janji ka nyo antaan, Pak. Yang ma urang itu, Pak? Yang cocok magi rumpuik. Yang cocok magi rumpuik. Yo. Agak ketek. Agak ketek badan e. Lah baumua, Pak, yo. Iyo, nyo agak itam dulu, anguih badan e, Pak. Iyo, kebetulan kalau Apak tu memang kebetulan memang anggota awak untuk mancari rumpuik. Ah, iyo. Cuman kalau untuk negosiasi dan segalo macam itu memang harus juo samo awak gitu. Tapi pitih lah nyo ambiak, Pak. Lah nyo ambiak, Pak. Nyo di ma kini, Pak? Ah, yang Apak ko lah 2 hari, Pak, ndak ado masuak-masuak doh. Ditelepon, di apo, ndak ado kabanyo doh. Iko, Pak. Nyo sahari tu hargo lah deal jawi gadang 22 juta satangah. Alah ambo transfer ka rekeningnyo. Inyo ka maantaan, nyo potong lo 500. Manambah 500. Inyo ka maantaan, lah 2 hari jawi ko tak tibo doh, Pak. Jawi gadang bana. Jadi ambo lah mangecek jo jamaah-jamaah masajik baso ambo kurban jawi gadang. Ah, itu, Pak, baa caro itu, Pak? Ah, keceknyo jawinyo ko jawi ambo kasado e. Ah, tu mangko barani ambo transfer. Ah, di ma nyo kini tu, Pak? Ah, itulah, Pak. Mungkin itu salah satunyo ndak tibo beberapa hari ko, gitu. Jadi, pitih nan ambo transfer ko baa caro lai ko, Pak? Yo, kalau itu tu bukan jadi tanggung jawab awak, Pak. Sebab kan Apak transaksi bukan samo pemiliknyo langsuang. Apak ndak cross check. Berarti nyo tukang rumpuik? Nyo tukang rumpuik, Pak. Apak ko, beliau ko memang manyabiakan rumpuik, manyadiakan rumpuik, pakan, dan segala macamnyo, gitu. Lah 2 hari ya, bisuak 3 hari, ndak ado masuak-masuak? Ndak ado masuak-masuak. Di telepon pun ndak ado kabar. Berarti tu pitih ilang? Bisa jadi. Cuman kalau buliah awak magiah saran, ka mukonyo tu Apak, kalau untuak kurban tu bacaliak bana jawinyo, batanyo bana yang punyo, kan bisa awak cross check tu. Terus untuak pambayaran ndak lo harus untuak selesaikan dulu, bisa jadi panjar se dulu saketek gitu. Oh, baitu. Nah, berarti lah. Cek lai. Biasonyo kalau untuak kurban ko, sarancaknyo kan memang dari hati nah, Pak. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Dan dak terlalu wak uraikan ke segala macam. Ambo lah gadang lo ati, Pak, lah ambo kecek ka banyak mah masajik, baso ambo bakorban jawi gadang. Mungkin iko bajanji tu mah tukang dabiah tu magiah jantuang, eh. Mungkin iko jadi salah satu pelajaran untuak Apak ka muko, kan, untuak ka muko, untuak lebih hati-hati, kan. Ndak itu doh, Pak, bialah ambo lapor ka polsek lu, duo, banyak pitih mah, Pak. Iyo, Pak. Oi, kacau.